Coba lihat keyboard yang satu ini. Yaps, bener banget, ini adalah keyboard dari Keychron lagi nih. Dan memang akhir-akhir ini kita mendapatkan kesempatan ya untuk mencoba sebuah mechanical keyboard dari Keychron. Yang mana terakhir juga sudah aku bilang kita dikirimin 2 buah, yang mana sebelumnya sudah aku review juga, yaitu Keychron K5 SE. Dan untuk yang satu ini adalah Keychron V3. Oke, itu saja buat yang tertarik, jangan tinggalin video ini ya. Kembali lagi di Frag Gaming Store Channel bersama Jujur di sini, dan memang akhir-akhir ini kita seneng banget karena kita dapat mencoba berbagai macam mechanical keyboard dari berbagai macam brand juga. Terakhir kita nyobain dari Yunzi dan juga dari Keychron dan banyak lainnya. Dan kali ini kita akan mencoba dari Keychron lagi ya, seperti yang tadi aku bilang, yakni ini adalah Keychron V3. Dan ini merupakan keyboard Keychron keempat yang pernah kita pegang di studio kita ini. Walaupun memang keyboard Keychron yang satu ini bukan keyboard terbarunya dari Keychron, namun memang keyboard dari Keychron itu menurutku banyak yang menarik nih. Dan sekarang untuk Keychron V3 ini sendiri variannya ini lumayan banyak ya, dan bisa kita beli mulai dari angka 1,3 jutaan saja untuk versi barebone-nya tapi. Namun untuk versi fully assembled yang seperti ada di tanganku ini itu mulai di angka 1,7 jutaan, dan ada versi lainnya seperti yang menggunakan multimedia knob yaitu ada di angka 1,8 jutaan, dan untuk Keychron V3 Max yang wireless itu ada di angka 1,9 jutaan saja. Bukan saja sih, bisa dibilang ini memang cukup lumayan tinggi ya untuk sebuah mechanical keyboard. Dan yang memang aku pegang ini adalah versi fully assembled yang tanpa knob, dan juga bukan yang versi max-nya ya. Dan tentu dapat kita lihat juga ya untuk Keychron V3 series ini memang untuk layout yang digunakan itu layoutnya adalah layout TKL. Hanya saja memang tadi ada yang beberapa pilihan seperti ada yang mau multimedia knob, ada yang juga tidak. Dan sekilas buat Keychron V3 ini sekali lagi dia masih konsisten dengan garis desain Keychron. Warna keycaps biru gelap dan aksen merah yang ada di escape dan enter ini. Benar-benar garis desainnya Keychron banget nih. Jujur mulai agak membosankan ya kalau kita melihat garis desain yang diberikan oleh Keychron series ini. Namun memang ini seperti halnya dengan merek iPhone ataupun Samsung ya, kalau di dunia smartphone mereka pun mulai menerapkan desain yang seperti itu saja ya, seperti Samsung maupun iPhone itu. Namun di sini bodinya menggunakan ABS transparent case nih, walaupun sangat gelap ya di sini. Jadi LED-nya itu nggak begitu tembus ke case-nya. Lalu yang aku suka dari case ini adalah cara membongkarnya. Yang mana cara membongkarnya ini untuk top case dan bottom case-nya ini enggak disatukan dengan klip plastik, melainkan di sini menggunakan screw. Dan bautnya ini bagus, warna emas gini, dan bisa kalian buka menggunakan kunci L yang sudah diberikan dari paket pembeliannya juga. Jadi bisa dibilang keyboard ini sangatlah mudah untuk dibongkar. Tapi memang yang sangat disayangkan adalah keyboard ini tidak menggunakan sistem gasket mount. Di sini keyboardnya masih menggunakan sistem tray mount walaupun dia dicepit antara top case dan juga bottom case-nya ya. Dan untuk plate-nya sendiri di sini plate-nya menggunakan steel plate yang sangat solid sekali. Jadi bisa dibilang feeling typing-nya itu memang sangatlah hard nih untuk keyboard Keychron V3 ini. Namun ada juga plate yang dijual terpisah dari Keychron sendiri, namun sepertinya kalian harus mengaksesnya melalui website aslinya Keychron dan mungkin akan di shipping dari luar negeri nih. Karena di official store-nya itu tidak ada untuk plate dari V3 ini. Nah, tadi kita juga sudah ngomongin body dan juga konstruksi dari keyboard yang satu ini. Namun bagaimana dengan keycaps yang diberikan? Nah, keycaps yang diberikan di sini juga sama dengan beberapa keyboard Keychron lainnya juga. Di sini keycapsnya ini menggunakan OSA profile ya, bukan OM profile. Dan di sini dia menggunakan bahan PVD double shot yang good sekali ya kualitasnya. Ini keycaps mirip dengan K6 Pro yang kemarin sempat aku review juga. Dia ini nggak tembus pandang LED buat di bagian huruf-hurufnya, jadi LED-nya itu menyebar saja di bagian pinggirannya. Namun OSA profile ini menurutku patut dibahas ya. Dia ini seperti OM profile tapi dengan sudut-sudut yang membulat. Secara look, jujur OSA profile ini lebih chubby.
dan sudut-sudutnya yang membulat memberikan typing feel yang lembut buat di permukaannya, enggak yang terasa kasar karena sudut-sudut yang tegas kalau seperti di OM Profile. Printing hurufnya pun di sini rapi dan buat multimedia shortcutnya juga ada semua di bagian F-Row ini, lengkap dari brightness LED, ke play pause, previous next song dan juga volume functionnya. Nah, untuk opsi switchnya sendiri di sini switchnya pun juga sama dengan Keychron K6 Pro yang kemarin aku coba. Di sini switchnya ini menggunakan pilihan dari Keychron sendiri yaitu Keychron K Pro Switch. Dan memang secara kualitas sudah bagus sekali dan berikut untuk spek dari ketiga pilihan Keychron K Pro Switchnya. Dan untuk red switch yang ada di keyboard ini feelingnya ringan sekali ya, terasa sangat responsif juga pastinya. Rasanya itu ringan dan empuk-empuk gimana gitu, nanti akan aku jelaskan lebih lanjut di bagian pengalaman. Lanjut buat hot swap capability-nya, tentu saja di sini sudah hot swap. Di sini hot swap-nya sudah 5 pin universal dan juga sudah south facing nih untuk hot swap dari Keychron V3 ini. Dan juga di sini PCB-nya sudah support dengan screw in stabilizer ya. Jadi bisa dibilang keyboard yang satu ini sudah menggunakan screw in steps. Screw in steps ini akan lebih bagus karena dia akan bisa memberikan stabilitas yang lebih baik. Namun memang sedikit lebih susah untuk dibongkarnya karena kita harus melepas plate-nya juga saat kita ingin mentuning dari stabilizer keyboard yang satu ini. Namun secara bawaan pabrik dia sudah preloop dan terbilang sudah cukup rapi nih untuk tuningan stabilizernya. Dan memang yang cukup disayangkan dari keyboard ini adalah koneksi yang digunakan. Untuk Keychron V3 ini yang fully assembled, dia ini koneksinya hanya wired saja. Untuk harga 1,7 juta memang bisa dibilang ini sangat disayangkan sekali. Kalau kalian mau wireless dan itu yang wireless Bluetooth itu bisa kalian dapatkan di Keychron V3 Max-nya yang mana ada di angka 1,9 jutaan. Jadi gimana sih menurut kalian? Coba tuliskan pendapat kalian ya tentang koneksi yang digunakan di keyboard Keychron V3 ini. Apakah akan menjadi pertimbangan bagi kalian atau tidak? Namun memang untuk responsitivitasnya sudah tidak perlu diragukan lagi. Dari Keychron sendiri mengklaim untuk polling rate yang ada di keyboard ini sudah mencapai 1000 Hz. Dan kalau kalian memang tidak apa-apa dengan koneksi yang diberikan oleh Keychron, maka memang Keychron V3 ini sudah bisa menjadi mechanical keyboard terbaik yang mungkin bisa kalian punya. Mengetik lama-lama di keyboard ini akan sangat menyenangkan karena perpaduan keycaps OSA profilnya dan juga switchnya sangat ringan. Aku coba buat main game santai pun di Genshin Impact juga sangat responsif sekali ya. Perpindahan karakter gak ada respon yang terlambat saat menggunakan skill, lalu bermain jumping cancel attack pun di sini juga memberikan respon yang sangat menyenangkan dan juga kenyamanannya pun bagus sekali. Nah, buat suaranya sendiri di sini suaranya tidak begitu istimewa menurutku. Tipikal soundnya itu lebih ke clacky tapi masih di tingkat yang hening. Walaupun untuk bagian yang ada stepsnya ini lumayan keras, apalagi di bagian spacebar-nya itu suaranya clacky banget. Dan memang tadi seperti yang aku bilang, switch-nya ini memberikan tipikal feeling yang ringan dan empuk. Empuknya itu seperti kita lebih ke squishy, lebih ke creamy feeling gitulah. Dan ini untuk suaranya dari Keychron V3 ini, bisa kalian nilai sendiri ya. Terakhir, buat softwarenya kalian tidak perlu khawatir karena dia sudah fully customizable menggunakan QMK atau VIA atau bahkan bisa menggunakan Keychron Launcher yang bisa kalian akses melalui websitenya Keychron juga. Dan di sini aku coba menggunakan VIA pun langsung terkoneksi. Tidak perlu mendownload file dulu, bisa mengatur mapping tombol, lalu function shortcut, makro, lighting, dan banyak lainnya juga. Jadi gimana menurut kalian? Kalau menurutku jujur saja memang Keychron V3 ini akan menjadi pertimbangan yang sangatlah sulit ya mungkin ya. Karena memang sekarang pasar mechanical keyboard ini sudah sangatlah bagus-bagus.
Banyak sekali keyboard-keyboard TKL lainnya atau mungkin dengan layout lainnya ya yang bisa memberikan fitur yang mirip atau bahkan lebih dengan wireless connection misal atau dengan fully CNC aluminium case ya, itu di harga yang ada di bawahnya Keychron V3 ini bahkan. Tapi kalau kita melihat dari track record brandnya Keychron sendiri, dia brandnya sudah mendunia dan mungkin customer service-nya pun juga akan lebih baik kalau dibandingkan dengan brand-brand lainnya. Tapi apakah kalian akan spend money lebih untuk mendapatkan hal tersebut? Coba tuliskan pendapat kalian di kolom komentar. Oke, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Sekali lagi apa yang aku katakan tentang Keychron V3 ini adalah murni pendapatku saja ya. Kalau kalian punya pendapat, sekali lagi bisa tuliskan pendapat kalian di kolom komentar. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka dan juga subscribe ke channel kita untuk melihat video-video menarik lainnya tentang gadget gaming maupun gadget-gadget elektronik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.